Bruce. How Nigeria na? Nigeria fine. Ebuka, I no tell you. Continue. I don comot for Nigeria for now. Me I dey that country. You be mumu. How me I go wake up in the morning, buy one sachet of Indomie for 100 naira? What? What? You no see am na wetin make I comot for Nigeria. Jesus! One sachet of Indomie, 100 naira. I come buy pure water, 20 naira for one sachet. Continue. Now, you know say I get three girlfriend. No be juju be that. Cynthia, Nkechi and Ukubeze Akaraoku. You be mumu, you dey call other people mumu. I go come bring 500 naira like this only for breakfast. E no go do. I go come dey owe mommy Ukubeze. What? Na wetin make I leave Nigeria. I just arrive in Italy. I dey Italy now, Ebuka. You think say you dey wise? Send me your account number. Let me send you some dollar. Ma check number wey I use dey call you. Na Nigerian number. Okay. Chineke me. Somebody say see me for Aba. Our mumu no too much. Hey, I see America for the signboard. Na wetin make I think say I dey for America o. You are a mumu man. Ebuka, no tell anybody. You go tell my pastor. Ebuka, abeg. Ebuka, Ebuka. Ebuka, abeg na. Hey.